Halo, selamat pagi Polo. Kita siang ini lagi ngumbar ayam hasil parut. Mumpung kondisi cukup cerah, jadi kita ngumbar ayam hasil parut ya bosku, agar sehat. Tampan sekali, merah merona untuk jantannya, untuk betinanya mulus srit. Ini baru umur 4 bulan bosku, yang jantan, yang betinnya juga sama. Mantap sekali bosku.